Little lower if in my own lover, illuminate be upule muangana. Se ilunga ete mo ilo fala, be malulu ete mo e mafana fana. Be ofea ole neila lolangi ete au mawai ete manatua lo atunu umoni. Se ilunga ete toe fo imai ile lau ile na fo imai ele tue fai mo tofi. Oe Samoa I'm my own lover, ilivai. Samoa, my popo mai. Yeah, pay a little lower. Be lily fair, I'm my own lover, ilivai. Samoa elenga lotu oe o oe la upeni na tautele ole tomai na tu umutu mai ole bonga yolo uata mai o tufa afetai o autu manai awanga fa alo so o se tangata le leo lo umita penina oil Pacifica lo fa avai ia tuma lawanganu ia umau ia fa avavai Samoa Toloa pelele ifea ama aulava ilevai Manatu le mafutana o e mau
mana tua maita o tu mawita ilo fatu Boma tate tala no ai Mamo sao se haso tato e fiava ai Usue e fuli mai lo tua la upele o tele tu na oe Tamo sao songi o la fusi I amana tua Usue e fuli mai lo tua le polonga tale lava Afai olea la upele wala malena Afai olea la upele wala malena Le fa'ano ua foli mai Ohi hawe lo ufatu hulu fiai Lengao sa wale mafaina tini lufiava ai Afai wa e fuli tua mai Le fia wa ina vai vai Usue e fuli mai lo tua la pele o tele tu na oe Tau sao songi o la fusi I amana tua Usue e fuli mai lo tua le polonga tale lava Afai olea la upele wala malena Afai olea la upele wala malena Afai olea la upele wala
Sauniga Amata, Motootua, Afioga, Alalamaota Patea Misa Suafa manu malo lo tātou tua e whātālofa mo whaalofa atu. Wo tātou i ulu Motootua mo sindawe whanaenga nei. Ia ono le whamoe moe le amataino o toi Sauniga. Le Afioga i tia kono. Le Afioga i a Patea. Ia ono tātou tutu la au atuai lea i le ala moli atu lon saa. Ngisi o fuafuanga ele mawhanua meisi o ainga o tali mai whawa wina e tātou tapo inga o lea tātou tapo i atu i le atua e sili le manatu o le alii le oti o na tangata mi o atua se o tātou stalo ma nawa maya lo wanganga lo mātou atua o matu a matai nai to e Sauniga o lo Misa Tumama o lawa au na o le na ngalue tau tuaina a inga nua e maise i lau kalesia ma futa mai a i matou e manui ai mea matou tu fai mai ai watu le vi inga o lo suafa e whaavau no Yesu ala aila matou wala au Amene. Ula tātou vi atu i le atua i le pese o Saunia.
faitauina nisi Afioga paia le atua mai le whenga tuai tusi a perfecta o mika lona mtau poe fitu o te faitauina le fai poe fitu ma le fai poe balu whaafonga ia Afioga paia lo tātou wali au o te whaatalitali i le ali o te whaamoemoe i le atua o le tanga e whaafonga mai lo o tua i a te au. Awa e te mitamita i a te au oena le waita mai i a te au. E ui lava ina upa o te toi tū lava i lunga. E ui lava ina o nofo i le pouliuli a o le alii o lo malama lama ia. Kamanuia mai le atua le tātou whaitau ma whaanongolongo i ana Afioga paia. Tu mau ia te ialvi inga nei maso umasa ia o le whaababau. Whaanga ina se vaenga le whaiupu e balu ma tua iai ma natunga le nei afiafi. E ui lava ina o pau o te toi tū lava i lunga. E ui lava ina o nofo i le pouliuli o le alii o lo malama lama ia. Though I have fallen, I will rise up. Though I sit in darkness, the Lord will be my light. Au tua mawhauwhaunga, o le atua o le manu malo. The God of glory. Tusi lea na whaitawina, na whatonuina ai e le atua, le perfecta o mika, ina se ialu, whamawhanawhana, ma whala ei au, i mawhatianga ma ti ngā wo o iai le whanau ngā Israelu, o whaau uai Papunia. Le whamalosi da lea na whai e mika. Ta watu, i tangata o le atua, o fōlinga nā o le tangata whātua tua. E ui ai na pau, e toi tua. Pe nofofo i le pouliuli ma le pong sa. E le tinei ai le pouliuli le malamalama o le atua. O le whamalosi i taimi onga o tinga. O le whamawhanawhana ina ia tupu le whamoemoe. Ia aua nei muta. Le whamoemoe i le atua ma wharangolango i le whasinonga le atua. Manatu o fōlinga fōina o le afiafi. E whaletua ia beta, e sunga le whawhengainga, alo ma whanau, tai nane fōi ainga na lua. Le anga e le whaingofie, le tui o le oti. Pe tai whai mai upu ia wa avea mamatua. Pei lo loto le pong sa ma le poliu. E le mawhai o ne tinei ai le malamalama o le tu. Beta ma le whanau. Sunga le whawhengainga. O le atua manu malo. Kitalainga le alia o le iafia oifo le langi. O mai nao. Whainu uma maso o wa manu malo i le lalanga. Eo ai le oti ma le tunga mau, le whaitau o tangata o le whengainga tuai, o le muta angalea. Pe tai lea labana sofa e le li i ala ia Yesu Keriso. Ma ia talepe ina ai, le mawhau wha tangata o le whengainga tuai, o le oti o le muta anga. E tai wa avea ma whaiti toa. E ulu whale atuai le tangata whātutua. I le mawhitanga ma le atua i le ola e whaabau. E le fisilingia. E le tau mate ina fo. Le soifuanga o le Afioga le te akono i a Patea. O le tangata wa loa le tautua i le atua.
e le fou le mafutanga salo le umi o tausanga i lotu whanga o le umi foi leo le mafutanga ma le afionga le tiakono ai lava o na ua ngau o la ua e foi mai a inga o na ua o le ai nisi na whaamawai ai le ila foina le tofi o na nisi mafuanga o fia foi mai se i mafuta mai pe tai o le foi mai o le toa manu manu e foi mai lava ma whawa wina le ngā luenga e le pei o le toa tele e la fuai ma furitua pe tai e Afioga ia Patea le lava e mol mawina e le fou le tautua i le atua. He's a man of God. O upu ia le kevisiano. Though I have fallen, I will rise. Though I sit in darkness, the Lord is my light. Ia manuia tele le whaamoemoe, whaamawhanwhanaina pe le atua, whaltua ia veta, sunga le whawhengainga, nofo alo, mese ainga na lua. Ia tai nani foi e kālesia, lot whanga, fituala foi, tātou loto whaafitai, ia lava wa whairi whingalo le atua. O ia na foi na whaia, na foi na mai, o ia foi wa ia ave seina. I whaamanuina le suafo lo tātou li. Amen. Ia la asaunia le sunga le whawhengainga ia tānui le talo, ia ma whamai ai tātou tāpoinga. Le tātou whamaulalo i le tua i tāna. Le tua pa iae lo mātou tamanga le lei. Sauniga Amata ai. No mātou whaamaluina o toi taimi, ma toi tula, ma toi aso. Le mātou mawhitanga i la le tino nei malau o auna, le tamā. Lau Afioga le ti akono, tainane o se na avea ma tamā, i tutono le ainga. Se na pele le tina ia veta, le nofo alo ai tainane o ainga. Tono le kālesia o le nuu e tainane o le atunu. O mātou momoli le whaamalo ma le whaafitai la ufio le atua. A wawa no fo ifo lo mātou popole ma lo mātou whano noa na wā. Ina ua tu mai le upo le ola. O mātou whalongolongo ai au Afioga pa ia e tō matau ai le amataina o Sauniga. Se mea ina le lei o le soifua whao ngā ina. Le ola whātua o tangata ma lau whanau. I le wimwhai ai ono le liwina le oti e whai matai ao le oli oli. I lava ina pele ia i mātou le mawhitanga. Au a sili fo i lea mo i mātou uma. Au ao le oti o lo mātou manuia lea. Tu mau la au fio le vi inga ma le whaamanu e lea unoa. Au o mātou o mai lava se i ami atu le tino maliu o lo mātou tamā. Se i o mātou malanga atu ma avatu i tu asi o mātou nuu ma le itu malo. O le nuu e pele ia te ia o le nuu sa ngadue ai na whai mo na whasi no manga. O iai lo na ainga, o e kālesia. O la mātou te talo le alie. Mātou te le tau nuu lava. Ma le mawhai o na whātau nuina mātou fuafuanga o le nei e fiafi. Pe au noa ma lau fio mo i mātou. Tātou malanga whātasi te pui ala, iai le mātui le māngau. Mātou mō mia lau fio te wha maa whana mai, te wha lotu tele mai, si o mātou tina nei. Pa io le whanau ma whanau, pa io a inga e maise o e kālesia. Ia iu le nei aso ma le nei e fiafi Sauniga. Te nane foi o Sauniga muli le aso atai au, mātou wha maa vai la le tinu. A o tu mau pea le vi inga o lo suafa e le auno. O ia mātou te talo le li e, whatasi ai ma le telo te talo lilo. O lo finangalo mo i mātou e au lava o mātou loto. Mnuia o la u fio i lunga o le nei whapotonga. Lunga o le ala o le a mātou ia mai lunga o lo tunu ma sa moa wa. Whanau le laulangi ato nei e whavavau lau. Amen.
ia manuia le tutu la watu I whanua tātou whai ngā malanga. Alpa